Croeso nôl I faes yr Eisteddfod. Heledd Cynwal dwi'n mynd. Dwi wedi ffindio Eleri Siôn symud ymlaen ynddo. Ti'n licor menu mwy eiddfed yn wyt ti? Amrywiaeth. Reit, wyt ti'n mynd I fynd nawr Chos fi wedi bod yn blacio bore yma, wedi cael angwynedd wedi wneud, wedi cael bach o golir, facelift. A nawr I ti'n gadael ni, mae hwn I gyd ar dy gyfer di. A chdi wedi picio. Fi wedi pic, wel, diwrnod rhi chwech. Gai cofio chdi'n edrych ar dor. Ie, Da ni'n cael cyfle I dal I fyny'n iawn, na ddo? Ond, wel, ti'n gweud na, bydd mae pobl gytre ddim yn gwybod, ni yn rhannu stafell. Paid, Eleri Siôn, rog orau ni. O, ti'n? Dys I mewn eitho, reit? So, Tudur yn cael glasio bach o wyn yn y tîn, i'r rhannu tîd yn gilydd. Fel Billy Nomad. So, nes I ddod mewn yn y myjamas I. Ac oedd y ddoi yn I ddim yn gwisgo dillad isa. O, yn dod yn y wir. Ond bwysig chi gwybod beth sy'n digwydd tu ôl i'r llenni. O, dwi'n meddwl bod chdi wedi stopio am yna. Mae wedi bod yn Steddfod a hanner hyd yn hyn. O, ti'n meddwl be, fi wedi joio, a mae fwy I ddod, wrth gwrs. Ond ti'n meddwl be, fi'n mynd I golli ti. Fi wir yn mynd I golli ti. Si be, nes I basio nyrs gyna yn yr lle Brifysgol Caerdydd yn cynnig gwneud blood pressure test. Dwi'n falch. Ti'n meid ie? Ai, nôl at ti wan, ti'n newid godi fas gai, So gweithio fi, ti'n mynd lan I Garedin hyn o'ma, neu bore fori rwyt ti? Werthu fi hyn. Ie, reit, os mae unrhyw un yn mynd I Garedin... Dwi'n mynd I fyny heno, mae gennau sioe fori am 6 o gloch yn Mash House di enw'r lleoliad. A live hyw dwi wedi galw'r sioe, Saesneg ydy'r sioe, o'r Dresnwm. Ond mae'n sioe Gymreig iawn. A mae lot o Gymru bob tro'n dod I fyny I gefnogi, a mae lot o Gymru byw yng Nghaeredin. Beth ti'n meddwl byw? O, dim yn byw, dim Cymru byw. Fel bod nhw alive. Yn byw yna. O, reit, oce. So mae nhw'n dod I gefnogi ti? Ydy, mae'n wych. Bob blwyddyn. A ti'n meddwl y sioe? Ia. Odi yn ddoniol? Ydy fe? Tro ma? Ydy, mae'n iawn, di. Mor ddoniol ag wyt ti yn berig bywyd. Ac yn faint I lan na? Dwi'n am y mis tan y 7th yr hugain o Awst. O, ti'n meddwl be? Felly na I ddod lan am ddyrnod I weld ti. O, please, Tid. O, bydde fe'n hyfryd. Tid yn dy pyjamas, eto I mi gael atgoffa'n hyn o hynna. O'n I edrych fel buwch yn o'n I. O'n I yn edrych fel buwch. O, fi'n gweithio chi o gas yn gweld ni'n eithor. Ta beth, dewch I ni fynd nôl at y pafilion.